Iyatu siri atie degaga bubuang niparakai. Degaga, tabbiang lalo iyaro. Kiasa siri ati, Ustaz? Sarana tena purio, riona tena pusara. Siri ati itu. Iya nengka tau de namanyameng nyawana mita te manyameng. Siri ati itu. Tisemesengi siri ati, siri atinna. Itu, insya Allah, iyakko makanjaki siama-ama, marommo silele dalle. Insya Allah, tapi ko nakennaki siri ati, au, degaga. Asolangeng simata, lettu ahera mancaji to masolang. Pada-pada akkanrena api ri aju marakkoe. Maga kanrena api aju marakkoe, mannenne. Sempajang berejama, nanre. Haji, cappu, haji peles, namo peles. Purada, aja memenna. Depa nalettu. Depa nalettu nacappu. Coba siri ati, Bapak Ibu yang hadir. Justru ko meloki pateddengi siri atie, caranya bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Yang terhormat Ketua Baznas, yang kami hormati Bapak yang mewakili Camat, yang kami hormati Bapak Lurah, Pak Danramil, serta hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemmokki sipada nappitotoreng siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri onrongnge. Leleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, nato pada mala bokong, nato makkacio okko Nabitta, mammagi-magi nato pada salama lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi'e engka hadire. Yang hadir pada malam ini termasuk manusia pilihan. Magi wakkeda manusia pilihan, yakinga makkeda mateppe'mi tu makkeda engka Nabitta talao mammaulu. Apa yako tellomi talaowang, palingang ngattu'mi matu polena. Tapi kalau hikmah, insya Allah. Namo pakkada degaga tello talolongeng, degaga tossokko, narekko engka ampe kedona Nabitta tapole lesu namo ceddimi, natulle pago madeceng ni pannennungeng, weddinni tapake salama lino akhirat, insya Allah. Seterusnya, makkedaka denre, kita ini termasuk manusia pilihan. Apa iyaro yasengnge teppe, tania pabbere tau lino, Pak. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Bennengnge pabberena Nabitta yasengnge teppe, mateppe'ni amurena Nabitta, yasengnge Abu Thalib. Niki amurena Nabitta, wettunna madang, ale malebbina Nabitta sendiri bici, "He amure, bacai la ilaha illallah." Tapi mattilimmi, de nulle bacai. Amurena Nabitta iye. Makkedasi Nabitta, "He amure, bacai la ilaha illallah, namo cicemma, iyapa matu menganrong-anrong yolona Puang Allah Ta'ala." Tapi mattiling mopi amurena Nabitta. Yang ketiga kalinya, ibici siokko Nabitta, justru Nabitta iteggo yokko Puang Allah Ta'ala. Aga pattegona Puang Allah Ta'ala? Innaka la tahdi man ahbabta. Sitongeng-tongenna tania tu idi Muhammad marengngi patunjuk siddie tau namo mani tau ripojimmu. Bettuanna namo amuremu. Walakinnallaha yahdi man yasha, naiyakia Puang Allah Ta'ala marengngi te patunjuk, iya tomi napoeloe. Nah, kita ini tersyukur maraja Bapak yang hadir, engkaki yaseng ale mateppe to melo mengkalinga ro sejarah Nabitta, riwayat Nabitta, naiyakia tajagai lalo itu teppe'ta. Maga iyatu teppe'e massu muttama. De napada teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Iya teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala yazidu wala yanqusu, bertambah terus dan tidak berkurang. Itu imannya para nabi. Tidak sama imanta dengan imannya malaikat. Aga imanna malaika'e? La yazidu wala yanqusu. De'na mattamba, de'to nakurang. Itu teppe'na malaika'e. Iya tosi di teppe'tae, yazidu au yanqus, wedding tattamba, wedding to nakurang. Wedding to lennye. Maderri engka tau iruntu rajin lo masigi e siminggu. De nametta lennye i. Pagi tu sappo, de gaga lo masigi nasai. Idi mani mite jama-jamangnge je. Engka wale turi me yurusu e. Nah. Ternyata mau bilang hati di teppe'ta iye, iyapa naiyangga teppe'e, seddie to mateppe berhasil, narekko nulle bawai teppe'na lisu di pammasena Puangnge. Makanya engka pappagurunna Nabitta parello doang, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." Iye paddoangnge makanja ladde ipake, apalagi makkukue, Pak, dunia ini semakin tua semakin menarik hati. Itu. Pada-pada purai Nabitta wettunna mammiraja, iyaro Nabitta wettunna mammiraja engka tomatoa nita liwe ballona. Maga tasedding ko tomatoa liwe ballona. Nasengngi tauwe tomatoa cakindi-kindi. Mana engka tomatoa mumpe beddana. Nappa ninna pura naceko nappa napammulai campung. Tentu orang maji nengka tomatoa makkoi. Sampai makkeda Nabitta, "Ya Jibril, man haulai?" Akkalibarakang aga si je, iye. Manengka tomatoa liwe ballona. Makkeda Jibril, "Begitulah nanti masanya umatmu, dunia semakin tua, semakin menarik hati." Makkukue, Pak. Iya. Tidak sedikit orang lalai dengan dunia, dengan akhirat. Kenapa? Dunia. Sampai-sampai ko bangi tau takkitte'mi. Hi, lurusi. Isenna bang asara tena si, mingo mogi te ko masigi. Hi, iko de mumainga. Mana ka pabbange nasa dina mainga. Jama-jama lino, Pak. Apalagi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, oh, marejjini pengajari tu. Iya nacanduni te lino, nita pengajari, mancaji balimi. Assempajang ko sappo sae, niga mitai. Weh, sempajang-sempajang ko sappo mate tau, weh, nasa, witemu semua je nakkeda mate tau. Engka naga tau mate, lisu maccurita. Makkeda mago koro. Batena ko nacandui te lino, aja lalo tapangajari ko nacandui te lino. Kenapa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala napala maneng, te semua betulna. De, oh. Narekko taggoncinni atinna siddie tau, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, namo pakkitanna siladde toni mita anu madeceng. Iya. Hei, tolo mammaulu nasa, agai lawang. Dimittuna nulle, angaji-ngaji ko sappo nasa, cakkaruddu maji ako mangaji ka. Iya. Tapi kalau manontong elekto, jence. Seru tuh matanna. La ilaha illallah. Kenapa? Ini sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Namo pakkitana de tona nulle mita anu madeceng. Wa ala absarihim. Namo parengkalingana de tona mengkalinga anu madeceng. Ako madecengi podangngi nangga anu masalah, yako anu masalah, iyanaro natongengi. Kenapa? Sudah terkunci hatinya, nauzubillah. Hati-hati ki. Makanya natu kanya nengka yaseng mauli, tolo maringkalinga, tacciddi moje pole akko to lisu. Itu. Engka si makkeda bid'ah, aga je bid'ah, na maka je kanya ko tolo mamolu kuto, kemana mo sokota? Iya, aga pi, maka kanja. Iya. Bisa kada kamu ketawaku ya mati. Apa ko ya de to persoalkan. Engka pale alhamdulillah. Dega marenga millau ka. Sininna tomatoa malebbi ke hadire. Seterusnya. Jadi kita ini termasuk manusia pilihan, milo tulunga maraja. Tajagaiwi teppe'ta. Loki turi bolo-bolo teppe'ta. Ada pengajian usahakan hadir, ada acara takziah usahakan hadir. Salah satu cara untuk bolo-boloi teppe'e, selalu mendengarkan pengajian, mendengarkan ceramah. Na makkukkuewe ko meki mengkalinga ceramah, de'na ji namarejjing, Pak. Betul? Namu ko WC we. Ipatama bawang HP ta to. Asal macam muki pessei. Ipesse bawang YouTube, nappa toki makkeda Lukman Hasyim. Kan aku tu. Ko bicara ogi tasappa, engkani aku tu. Itu. Sekarang, Pak, orang tidak susah lagi mendengarkan dakwah. Bahkan bisa dipilih persoalan apa? Persoalan wudu, tappa engka muba ko tu. Bagaimana cara makannya Nabi? Engka mana ko tu muba? Makkukkuewe, Pak, tidak susah. Idi tongeng meni ko ciaki mengkalinga dakwah makkukkuewe. Makanya rugilah Anda kalau tidak selamat nanti di akhirat. Iya. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Kembali kepada persoalannya Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Nabitta, degaga pada-pada tau ali malebbina Nabitta mabbicara sipa i tau. Makanya tu Puang Allah Ta'ala nasuroki maccueri Nabitta. Nasaba iya Nabitta, lettu makkukkuewe depa gaga to mulle pappadai sipa'na, depa gaga. Lettu makkukkuewe. Iye. Engka seddi orang barat, kalau saya tidak salah dia dari Jerman. Nalai sareng moki ero 100 tokoh, ada bukunya itu. 100 tokoh. Ternyata di antara 100 tokoh ini, Rasulullah adalah tokoh terbaik sedunia. Bayangkan, Pak. Siapa yang mengakui? Tania selleng mengakui akanjakenna Nabitta. Paling hebat, Puang Allah Ta'ala sendiri makkeda nakorangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na kito makanja'e sipa'na. Aga pi taragukan? Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala pabui makkeda, accori iyatu, tau kanja iyatu, mau selamat ikuti itu. Jangankan mengikuti, berselawat saja itu sudah bisa menjadi jalan masuk surga, insya Allah. Berselawat. Iya. Hati-hati ki agama tu loki mammaulu digata pole. Ina tu yaseng lo mammaulu-maulu. Wah, tapi syukur kami te, Pak, ini betul-betul aman. Ala mode ceddi gaga tello tassio. Engka masigi upolai. Nappa ka mabbere selleng, seppa lampue. Seppa lampue, mate maneng lampue. Siladani penete penre, tuo si pedde si penre si, capu to. Tega. Engka to wenni riolo. Tellu ronde lapa capu. Depa to menre maccarama. Siba to ka pengajian. Iya. Jadi ini sudah termasuk makanja ini carata, iya, Pak sekalian. Iya. Artinya, iya tu ko makko carata e betul-betul kita berharap dakwah. Tania mallaga-laga, tania makkedda-kedda tello. Itu. Nah, iya mi penting ini. Nah, iya mauli sebenarnya intinya itu dakwah, Bapak Ibu yang hadir. Iya, termasuk di Wajo itu ada berapa masjid saya datangi, subhanallah. Menurut tani panitia maka mandi ka tello. Maka di mancaji beppa maning ustaz, kau cocok iya. Gitu? Ya. Seterusnya, ale malebbina Puang Allah Ta'ala, onro hebatna itu Nabitta, Puang Allah Ta'ala pakarajai ajajiangenna Nabitta. Mungkin kita sering dengar. Wattunna melo jaji Nabitta, sininna patungnge maruttung maneng. Magi na maruttung? Bettuangenna iyana matu Muhammad e bawai agamana Puang Allah Ta'ala, de nacocok maneng iro engkae hadir wettu. Bettuanna de nasicocok iro agamae matu nabawae Nabitta. Yang namanya patung-patung di sekitaran Ka'bah. Niga ruttungi? Puang Allah Ta'ala. Iya. Ada api yang selalu disembah kaum Majusi. Ada yang mengatakan itu sudah ribuan tahun menyala. De' napedde. Tapi melo jaji Nabitta, pedde sendiri api. Niga peddewi? Ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Pasukan bergajah yang dipimpin oleh Raja Abraha melo ruttungi Ka'bae. Tapi apa yang terjadi? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil? Apakah engkau tidak melihat Tuhan Allah kita bertindak kepada kaum pasukan bergajah? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil, kiringi manu-manu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namanya burung ababil. Kenapa burung ababil ini? Tarmihim bihijarah, makkatenni manengi tekke tana nappa narempeki pasukan bergajae, faja'alahum ka'asfim ma'kul, gangkanna hancuru pasukan bergajae seperti daun-daun yang dimakan ulat. Aga bettuanna iye? Makkeda idi tolinoe, namo pekko jagota, namo pekko hebatta, namo pekko tanrena pangkatta, yakin tak mampu akan mengalahkan Allah. Iya. Mega hikmah sebenarnya koe. Makkeda aja lalo idi tolinoe tattuang aleta. Makanya idi tolino itu namo to mabbicara ipakanjaki toi. Makkeadaki ipakanjaki toi, mabbicaraki marommo te takkalupa tu. We, sappo anatta accana mangaji, tongengi biccu, nangi to. Pada-pada kurang lebih ya. Tapi iyanaro hebaki, Pak. Hebat na biccu to. Cobanna maloppo nasa, maloppo memang. Nah. Coba sini tu mau lebih kengke hadere. Jadi, yakko makkeda tau, "Wih, accana mangaji anakta." Kada tak menerima kada, "Wih, nenena mopa ndi, nenena mopa. Ambo'na metto itu macca, nenena macca, anunna macca." Ai, takkalupa iye sappota. Magi tenna to makkeda pammasena Puangnge. De napaja kasi tu wello doangang. Alhamdulillah. Makkedami nenena mopa. Tuh. Weh, kanja'na aseta, nasedde metto gaccau kandi ko paggalung ko. Wah, takkalupa ko sappo. Magi tenna tong makkeda pammasena Puangnge. Esso wenni ka kasi mattahajud tu millaui akanjakenna asiko, alhamdulillah. Jadi hati-hati ki mabbicara. Namo tu bicara ko makanja paskal ko majai, wedding toi nasolangi ki. Jadi duang rupa nasolangi te akidana, nasaba werekkadanna, yang kedua pangkaukenna. Maka kanja ko tuli mabbicara ki tuli pesanre ko Puang Allah Ta'ala. De nengka nakkeda anukku. Engka anggotaku, woi, sogi. Pokokna de naisa curita sogina. Nako mabbicara maka kanja. Karo naseng ustaz e bolata, lebbi 40 bolata nasewai tauwe. De nakkeda bolaku. Tepa. Katoro naseng ustaz galutta, iye, lebbi 1000 hetto. Lebbi 1000 hetto. Galunna. De nengka nakkeda galukku, makkedami karo galutta ustaz. Alhamdulillah. Puberre'ta, ustaz. Ciddi bawang benena. Kasale ko makkeda engka toro beneta. Alamudi ciddi napau benena. Nah. Artinya apa, Bapak Ibu yang hadir? Iya tu mabberekkadai itu juga perlu ilmu. Ko to mabbicara ipikkiriki nappa ipau. Ko biasa tauwe marengkalinga, makkeda begini seperti ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Ampe kedona Nabitta. Engka gurukku wettukku massikola napodangi makkedaga, "He nak, jagaiwi ampe kedomu, nasaba itu yasengnge ampe kedo, maccio tomatoae." Itu. Jadi makkeda ambo'ku biasa, "Assikolaki na okko sikola agamae, engka tona okko tu." Assikolaki naseng ko sikola agamae, namakanja ampeta, engka tona okko tu. Gipekku massu'na ro. Makkeda ko makkutana te, makkaniga ana' ero makanja sipa'na si ana'na iyani, maccio tona tu naseng iya. Iya. Ini penting Bapak yang hadir sini, teman-teman lebih ke hadir. Ya. Jadi lisuki pi makko persoalangnge makkeda, iyaro Raja Abraha nattuangi alena. Tapi nallupai Puang Allah Ta'ala. Nattuangi pasukanna, nallupai Puang Allah Ta'ala. Makanya agamata itu di, namo to mabbicara to majjanci ipaccoi, insya Allah. Iyaro insya Allah iponrioloi. Maweaki, mauki ke pasar. Makkedaki jolo, makkeda, insya Allah baru iye. Aja takkeda jolo iye, nappa insya Allah teddangi Puang Allah Ta'ala. Itu? Pada mui ko engka to mareki aga-aga, aga ipo jolo. Alhamdulillah jolo, nappa terima kasih. Itu? Iko engka to maringi aga-aga, wih, alhamdulillah, terima kasih banyak, sapo. Aja na alhamdulillah, terima kasih jolo, nappa alhamdulillah, magai, yakkitaurengngi narekko maladdekki matana okko tolinoe, nakku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu mega to makkukkue samanna matana okko punggawana, nokku Puangnge. Iya ko punggawana mobbi siap. Sekalinna Puang Allah Ta'ala goro ko masigi, "Hayya 'alas shalah." Hi, lurusi. Takkitta bammi de nalo masigi e. Tapi engka metto tau samanna natajeng ero wettue. Betul? Iya narapi tette 10 dirasa, "Wih, maji dina mangaji." Mause mittur pappineddinna, maji dina mangaji masigi e. Hei, mate lampu ko. Oh. Tero. Iya ko subuh tappa talinga tengnga benni, astagfirullah. Dituga na pura massempajang tauwe, nite jangi sewi. Nappi tette 3, maselangi ko dina lo masigi e. Taparakai teppe'ta iya Bapak Ibu yang hadir. Iya. Engka tau-tau de'ga sara-sarana, de'gaga. Bangngi tau de'gaga sarana. Yo bini aja nasai, alimmu murusu. Aja mo nanya. Wih. Coba. Ya. Nah, seterusnya. Jadi, intinna nangi pertama hikmah daripada kejadian ini, makkeda, namo pekko warreta, namo pekko jagota, namo pekko egana waramparatta, aja lalo temelo meddangi Puang Allah Ta'ala. Engka seddi tau sogi okko Baghdad, tinggal di Irak. Iyaro tau sogi, Bapak Ibu, sini tomatoa bikin ki hadere, laowi rekreasi. Wettunna lo rekreasi, sebelum berangkat rekreasi, napodang manengngi bali bolana. Makkeda, "Baja sangadia ko mate ka, saya dikuburkan di sini. Saya sudah membuat kuburan untuk saya dengan nilai biaya 1 miliar." Napodang maneng tau. Ko kana sematu mulemma ko mate ka. Pura metoni buarang sakki bora aleku, nilaina 1 miliar. Apa yang terjadi? Wettunna nalo rekreasi pake helikopter pribadi. Jadi alena, benena, anakna, sibawa sapiri'na helie, eppai sibawa. Magi narapi iya se'na tasi'e, taddenna helikopter e. Taddenna helie. Isappai panumpanna iyewe, eruntu'i sapiri'na helie, eruntu toi anakna to sogie, eruntu toi benena to sogie. Iyami lakkaina de neruntu, inaro pura makkeda ko ka naseng matu mulemma e. Magai, mopekko egana duita ko de napoilo Puang, jangan berharap, Bapak Ibu yang hadir. Inaro perluna ko to mabbicara tu maringerrakki ri Puang Allah Ta'ala. Ih, wih, majjappani gere sappoku, ana sai pammasena Puang kasi, yanu tu barakkaki, cocok. Wih, coba na tayanu seppungi de gasojo, ih, laba, ih. Itu. Mimana ni gere amu se, yanu tu kasi mani pammasena Puang Allah Ta'ala, barakkaki na malo masuk, cocok. Artinya tu ri mappasanre ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Seterusnya, kira-kira aga penyebabna iya sampai Raja Abraha meruttungi Ka'bah e? Ada buku yang pernah saya baca, ternyata nonroiwi siriati. Masiriati ro Raja Abraha, turi maroa tekko Mekka. Jadi melo palettei pattujunna roa-roa e lokko tana Yamang. Jadi meruttung ero nappa mai buku membuat salah satu tempat kayak gereja lah seperti itu, besar. Supaya naseng matu tau lette'i maroa okko tana Yamang. Nah, iyaro siriatipa artinya tabe, iyatu siriati digabung bua'ni parakai. Degaga, tabbiang lalo iyaro. Kiasa siriati, Ustaz? Sarana tena purio, riona tena pusara. Siriati itu. Iya nengka tau de namanyameng nyawana mita te manyameng. Siriati itu. Tisemeseng siriati, siriatinna. De naradda. Hai. Melli te motoro masessa je, masessa. Napolimi kalassonna motoro te, pi, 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 nasa wangkalingamu. Masulang mitti koe. Magi tenne giling ko melli te motoro to melli helleng. Ka de di nulle melli motoro to, hellengnge to natelli. Ih, maelo lo pasana bali bolata. Eh, sappo paccueka, ke diga helle, kede ke helle kue. Wih, cucu ye lo mesti gandekki. Alli memang ni dua. Patujuiwi punna motoro. Itu tenna silele dalle. Kapan na makanja silaturahmitta silele dalle? Eh, cocok ni ye timae to. Tapi yako sisala-salaki, mabela dalle. Yako engka anakta anak dara sala cedde lado. Oh, benar memang ni. Eh, ako kallolo tu maccellettu, to? Iyako kallolo mi mabbene, de tu patappana langsung okkoro bolana ro to napoji, makkutana jolo ko bali bola itu. Itu. Eh, aga itu kareba sappo, kade engka ji anunreta me mabbene, ko ji tu, aja. Eh, maga sih. Ako ya naselendengi nasa sappo. Tapi masih kurang percaya, pindah lagi di sebelah. Itu, lo sikoro siwali kade, magi je tu naseng kaje nureta kade, nah, ih, doeng. Oh iya, magi je musappa. Kade ya sederhana sih, engka matoji nuremu ilalang roe. Iya. Engka to pale anakna, Allah. Makkoni roko tania dalle, Bapak sekalian, artinya kapan na to pallaga, to passasa, to sala-sala mana tauwe, mabela dalle. Eh, saya, Pak, alhamdulillah, de to jami alaiku makanja sipakku. Tapi pammasena Puang Allah Taala, de wappiara asu ya, Pak, mancaji asu maneng mo bali bolaku. Manengka mancaji asu, Ustaz? Iya, ko melo kallo mammaulu, gora ji ko mani, kenro, Ustaz. Alaku lenga. Kade, soko. Alaku kongka mo naringa tau. Pak Menteri to jallupe, Ustaz. Kade, soko, insya Allah, tajenni. Jadi ko boleh nama maulu ko si. Parini tassipanteng. Eh, pokoknya namo soko kaddo cappu to. Atau beli wasang. Eh, pokokna sipanrasa-rasa ni manre soko sibatello. Anak-anak koro siaga pesantren, alhamdulillah. Iyena bali bolaku ko joka babu yang hadir. Ya ko tassale motoro e maderri alena patamai. Eh, patamai motoro, sase dipi ga poli mammulu. Eh, nderri ki siaga makkeda naporo salama kasi lisu to manre sokko. Engka toro makkeda ulle matajengnge sapo mena ya matinro, baja pi willau ku ustaz e. Kalau saya biasa dari Malili, ya, Malangke, Bole dan sebagainya, biasa tette subuh pi to lettu Bole. Delle matajengnge subuh pi, nappa ko lettu ni Bole, alhamdulillah, ipallai jo sokko nappa yareang. Mario, makanja to, ipallai jolo nappa yareang. Aja musappara kede, mamuni mabbobo itu amari. Ai, ai, de na cocok ko, de na barakat tu, berita ko makkoro, na biatto itu tau. Jadi iro biasa jama-jamanna indoku kasi, mappala sekko ku subui. Eh, bali to ibu e pallai, nappa ya bariang. Itu, insya Allah, iyakko makanjaki siama-ama marommo silele dalle. Insya Allah, tapi ko nakennaki siriati, au, de gaga, asolangeng simata, lettu akhirat mancaji to masolang. Al hasadu ya'kulul hasanat. Na iyatu siriatie, nanre decengnge, kama ta'kulun narul hatab, pada-pada akkanrena api ri aju marakkoe. Maga kanrena api aju marakkoe? Mannenne. Sempajang berejama, nanre. Haji, cappu, haji peles, namo peles. Purada, aja memenna. Depa nalettu. Depa nalettu nacappu. Coba siriati Bapak yang hadir. Justru ko meloki pateddengi siriatie, caranya bagaimana? Ah, saya minta maaf. Terutama ibu-ibu ini. Toh. Iya ji tu namarommo tema siriati, kutu riaseng anu tanana tauwe. Pada-pada ki pabbalu, mega pangellinna ke, gaji ro turi mega pangellinna alena, malengke ji digaga idi e. Eh, tania dalle tanana te sappo, de nengka napasisapi dalle natanna Puang Allah Taala tu. Iya ko iya tulle makkatenni, de nakennaki siriati. Apa itu marommo nakenna siriati, te turi nasengi dalle tati nala. Na de nengka napasisapi Puang Allah Taala dalle natanna tu, de nengka. Tetta mo te dalle, te dalle mo te nala. Iya ko iya takkatenni, ko to pura mabbalu, ne bila-bila dui, tapa makkanni, "Alhamdulillah, iya mettomi dalle ko se Puang." Salama ni tu. Itu. Tapi ko turi tau nawa-nawai ke. Wih. Magi napana cedde. Baja si nasi. Ih, duangngesso ni tuli taccedde melo pangelli. Makkeda lakkainna, magi tuli taccedde pangelli ji, duangngesso ni ji. Makkeda lakkainna, ih, nulli ji engka mari-ari ki kapang. Loi makkutana, dondongi sibawa lakkainna lo makkutana. Depa natama ko bolana to nonroi makkutana, tappa makkeda mai to, tania to mabela, Ndi. Makkeda lakkainna, engka memangngi wenni sa iyana tu. Tenna to sisala, Pak. Gara-gara aga? Siriati. Makkasolang iya tu. Iya. Bahkan engka ustaz dikontrak sama raja. Ikontrak ko rajae. Makkeda idi ustaz, tuli loko bolaku maccarama, ah. Iye, kede ba, Puang. Nero ustaz e ciddimi konsekna. Turi iyaro banna paui napura bere selleng makkeni, "Appedeceki lo ri to madecengngi, Puang. Iya tu jae lisu matekko punnana." Madeni. Baja singkasi, iyaro isi ro senapau. "Appedeceki lo ri to madecengnge. Na iya tu jae lisu matekko punnana." Madeni. Engka bali bolana nakenna siriati. Masiriati mega ke magi na tuli lo ustaz e bolana rajae, tuli alena manayolli. Nakkuragai ni buarengngi beppa, nappa nataroi lasuna pute. "Ustaz, lepa jo manre beppa." Pura manre beppa makkeda memeng ni atinna laleng, "Mabbauni sumpammu." Lettui bolana raja ustaz e, natutui timunna, apa mabbau lasuna pute to. Natutu sumpanna, "Appedeceki lo ri to madecengnge, na iya jae lasuna pute ko punnana." Madde. Engkaninnangngi to nakennai siriati, lo pulangngi raja, nasettita moga ji ustaz ta, Puang, makkeda natutu tu inge'na ko mabbicarai. Makkeda manengka naseng gere makabbo sumpatta. Te tu jagona tu mabbicara tu nakennai siriati. Makkeda memang ni rajai, "Mareppano ustaz." Isenna ele engkasi-kasi ustaz e, nolli si jolo manre beppa, nappa lo maccarama. Lettu siakkoro, nappai mabbere selleng ustaz e, natutu lite sumpanna, naseng inge'na, makkeda memang rajai, "Paji maccaramae." Magi-magi makkeda, "Pakkani pajani jolo maccaramae, lettu ni kontrakmu. Makkukkuewe engka sura muantara." Iyaro ise'na sura e makkedai passarangngi ulunna sibawa takkalena to mantara'i sura e. Jadi ero ustaz e kasi nantara ero sura e, tapi de naparikantongi, nakkatenniwi. Lalo ko jolo bolana to nakennai siriati. Nolli si, "Hei, aga itu?" Nakkeda, "Disuro ka je." Kade, "Turiko maneng suro. De maneng nengka idi. Ami tu sura e." Najagguru ustaz e marenna. Nale sura e. Alena mantarai. Makkeda Hal Gojo, "Aga tu kareba?" Kena suro ka raja ji mantara sura e, nasa ojolo witi se'na pale. "Oh iya, cocok ni, Ba." Makkeda, "Aga naseng?" Kade, "Nasuro ka je passarang ulutta sibawa takkaleta." Kade, "Jolo, jolo, jolo, sai de pokokna iko mantarai, de na cocok." Padahal inya mati pangantara sura. Ustaz e engka si lo maccarama, herangi raja ni, "Eh, pekko yaseng? Wasu ko mate?" Aseng pekko yaseng pun, naseng kegi ro sura e wenni, naseng ero bali bolaku mantara, nakenna siriati tu Puang. Naseng itu makkeda, naseng wakkeda makebbongi sumpata, de, ututu kasi sumpako pa mabbau lasuna pute, alena tu ri mebbuareng abbeppa. Nilorengi makkeda supaya tacaccaka. Makkeda raja, "Cocok laddeni dakwamu sosso. Appedecekko lo ri to madecengnge, na iye jae lisu matekko punnana, mate itu." Jaji nengka parakaiwi sipa makalellengnge, Pak, nalisuiki tu, nalisuiki. Jaji makkeda ka iya dega bubuanna. Makanya inilah silaturahmi. Iya ko makanjaki siama-ama mabbali bola, Bapak Ibu yang hadir, insya Allah jangankan makkeda opa jena, namo otona tinretto yakko siama-ama ki tau. Tapi ko sisalaki, jangankan otona, namo pejjena de to tu lellepai. Ini dia mana ko to siama-ama tu, to matteleponmi, "Pejjeta sappo." Itajenni, te. Saya alhamdulillah engka dalle naringa Puang Allah Taala mellika oto. To? Iya pulangi bali bola, engka ma perlu oto. Oke, karo oto. Jadi ero bali bolae, Pak, tuli nakikiri otoe. Jadi marepoakengngi napake bali bolae otoe, na iye silessurengnge monro Amparita. Apa ero monro Amparita de nite bolae, Pak, maka ditu jokkasi tu, jokkasi, jokkasi. Yamo bali bolae nakikiri otoe. Asa kamu tu lah, kamu, kamu. Makkatto-katto tette 3. "Assalamualaikum, Ustaz." Eh, keseddi tau. Lari na kasi masuk, "Ah, kareba. Kalimeka minreng oto ta." Wih, magi na semimi mana? Nureta ke cocok ni talani siga talani. Eh, napake ni kasi mamali-mali toni. Napasoro lappo mani atau napamming ni. Ah, melengka pamming ralla tengah benni. Sekalinna ele engkani palisu tu we. Makkedani ro lakkenna tu mimana e, "Taddampengeng ka Ustaz, ireppa tu lampuni munri." Lakku mage nasa upasuro leppo tu napammengngi. Akataroni ro reppa ya pasillai, beneta na taurusu. Ya pero tette ni reppa lampu. Pura sellei engka poji-poji oto e. Alai, alhamdulillah, makanja passellena. Apa magai, melo doang maneng bali-bali ketenna podo tasselle otona Ustaz. Makko tu yako makanjaki mabbali bola. Tapi ko de to siama-ama, namo mattegerro, mete to maceto. Eh, les pangkali kamu. Itu kan ko masolang ko pae. Bali bola dan mattegerro napakeangngi mi. Nabali bolana tau nakenna lasa. Naketenna podo mabbettu tamu. Eh. Makkoro ko malasa tauwe, Pak. Iya, iya. Ini satu gambaran buat kita semua. Makkeda itu sini teman-teman bikin ki hadir. Insya Allah, ko meloki mabbarakka tu tongetta, pakanjakiwi siama-ametta silaturahmitta. Iyanatu yampengi kenapa agama mengajarkan salat berjamaah di masjid lima kali sehari semalam. Eh, kalima ki turi nilolo sideppu-deppungeng to. Eh, supaya turi makanja siama-ametta turi lo masigi. Itu natu ya herang aku engka tollo masigi sisala-sala. Loni masigi sisala mopi. Iya. Tapi ko tollo masigi kanja'na tu, Pak. Kanja'na ina tu yampengi ko tu pura massempajang to si majjama-jama to. Eh, mala ko engka tau makanja engka bali bola newa sisala. Ko meloki makanja, sappai ko tamaki masigi. Ko kiro. Kan meloki siama to. Eh, tajenni massempajang sunna, na ina sempajang sunna. Pura pi takabbere, na palotoni lebba sujadata sideppena. Dena tu nakedo. Ka pura takabbere. Tajangi mena kainna pura kada Allahu Akbar. Lotoni maddeppe, dena mukedo. Eh, pura beri selleng matu alena kana yamba idi kiri. Eh, sapo majama-jamaki. Ko to melo madeceng. Engka to tau pura lebba sujjadanna nita ke la bombe lette. Engka to makkoro, ini bukan saya cerita, Pak. Sudah ada laporan jamaah begitu. Makanya macca ka curitai. Purani lebba sujjadakku, Ustaz, senna cenga mita ka, wih, nasa, wih, bombe, madde. Iya, nasa sukkuruna makkeda, wih, sideppe na massempajang la lette, Pak. Ih, tissa moto sisala-salai. Semua akan diperkarakan nanti di akhirat, Pak. Ih, tau la sipulakkai bawa de nasiwada lakkainna namate, iperkarakan matu sari munri. De to ka bombe lakkainna koe. Pangka metto tu maderri bombe, ndue. Rogi ko bombe, rogi. Gaga. Tolliwu turi lekke pole. Maga seni suro ko bombe. Tuh, semua diperkarakan, Pak. Makanya hati-hati sini teman-teman bikin ke hadir. Jadi ko to pura massempajang, itu kan yang tu majama-jama. Eh, siapa yang bilang bid'ah? Padahal itu ko to pura massempajang, makkeda Nabitta. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, bertemu. Yaltaqiyani di sini adalah di mana pun dan kapan pun. Bertemu di luar masjid, dalam masjid, sudah sholat, di pasar, itu yaltaqiyani. Kalau sudah ketemu keduanya, fayatasafahani, majjama-jama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya. Qabla an yatafarraqa, gangka massaranna itu tauwe duae. Te, sialoloreng dosaki. Kanja'na ko to pura massempajang to majjama-jama, pura pi millau doang. To, ko to pura millau doang, apa itu kanja'na ko maddoangi Pu Imang to maccu itu. Acceki, Bu, makanja itu, mega paddoanna Pu Imang, idi siaga paddoang tapala. Ilo roba Rabbana atina fid dunya hasanah. Eh, na mega tau tulu massempajang berejama, madodo paddissengenna. Engka lalo jamaah podanga makkeda, "Iya tu Ustaz, rajin ka lo mabbere jamaah, iya ko nasa paddissengku, de ji gaga appu." De mitto ga nappu, maka cocok ni tu ko le gaga appu, loki masigi mabbere jamaah. Iya, di samping mempererat hubungan silaturahmi, selalu ketemu di masjid. Itu, bahkan ko engka tu pabbere jamaah, Bu, siwenni bawang de gaga, sappa tu. Itu. Wih, mari gidi gapong ngaji. Nasa mapeddi uttuna. Nasa ini kan tello na wenni riolo tu. Wenni penga si aku tanasi, magi di pong ngaji nasa. Mega ji tau, ito koro boleh nasa pamadangi. De na metta ele subuh engka si informasi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu mati nasa pong ngaji. Kedela pabbere jamaah apa tu kasi, insya Allah salama i tau iya tu. De na pada yanu tu si de kasi bali bolata, cabanna de na mate, de na tama masigi. Makkeda magi nase, mate mani ni patama masigi. Ini penting Bapak yang hadir. Ini lisu sapo. Ya. Cakkarudu ni kasi, meni lisu mana sokkola. Salama ko ah. Lanjut. Lanjut. Oh, ya. Sininna tomatoa malebbi ke hadere. Muala tu dan riolo. Paterruki, Pak. Paya purutona. Sininna tomatoa malebbi ke hadere. Jadi, kembali kepada persoalan. Jadi, itu Puang Allah Ta'ala batena pakalebbi Nabitta luar biasa. Bahkan ada yang paling hebat. Bagaimana memuliakan Allah dengan Nabi? Maksudnya bagaimana Allah memuliakan nabinya? Perintah salawat Allah sendiri yang pertama memulai. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa lao ri Nabitta. Coba. Puang Allah Ta'ala pammulai massalawa lokko Nabinna sibawa malaika'e, nappa napparentang lokko umma'e. Ya ayyuhalladzina amanu sallu, he sininna to mateppe'e, assalawako. Makanya iya ko engka tau rajin massalawa, to ripitte-pitte'na to tu Puang Allah Ta'ala itu. Magai, iya tomi tu nawedding massalawa tauwe, iya ko nasedding alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Persoalannya kemudian, siagani salawatta makkukkuewe. Iya ko meloki mabbarakka tu tongetta Bapak Ibu yang hadir, to melo makkalawa sappa dalle, pammulai nasaba salawa, meloki mattana, pammulai nasaba salawa, meloki manre, pammulai nasaba salawa. Iya ko tatimpu anata, pammulai nasaba salawa, insya Allah mabbarakka tu. Iya. Engka tomatoa pura runtu, Pak, enneng anakna semua sukses dan berhasil. Ternyata resepnya apa? Makkeda ro bapak e, "Upattungkeki salawa pattimpuku lokko anakku. Enneng anakku iya manna setimpui, semuanya sukses dan berhasil dan patuh pada agama Allah." Itu barakkana salawa e. Tania tu makkeda biasa-biasa, ko engka makkukkuewe depa nengka nassalawa, tabe, ko depa nengka tala tuntukengngi salawa e, pammulai baja, taniakengngi supaya napannennungi Puang Allah Ta'ala minimal 100 kali sehari semalam. To pammulai ro. Pakeki bilang-bilang, itu bilang-bilangngi makanja ladde itu, Bu. Engka motivasinna itu, makanya kenro marommo irita, gattung okkoro. Okko to tapa usahakan setiap mobilta engka tasbih. Itu motivasi itu. Mau matengnga tuna-tuna maki tappa iri sibilang-bilang, jeppa si. Engka motivasinna itu. Apalagi engka makkukue yaseng tasbih elektrik, ipesse makkukue, namo bekka isebbu wedding to. Iya, tapi engka to makkukue, de sina melo pake bilang-bilang, nasengngi bid'ah. Iya ko engka tau makkeda bid'ah mabbilang-bilang, aja lalo makkacamata mangaji. Ini kan sarana. Itu makkoni tu wettunna melo tama mi okko Masjidil Haram, ada yang protes. Tak boleh ada mic di Masjidil Haram. Tidak pernah disampaikan oleh Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi, tak pernah dicontohkan Nabi, tak perlu ada mic di Masjidil Haram. Maka dihilangkan mic di Masjidil Haram. Tidak lama kemudian ada ulama yang satu masuk. "Wih, magi de gaga pake mic, engka tu makkukue alat e, yaseng mic." Maka dinaccangi ulama itu katanya bid'ah. Padahal ini apa? Didatangi ulama itu. Wettunna nalao ero ulama siddi, mattengngang apoi mangaji-ngaji, makkacamata apoi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Akkareba tu ke, ai pago-pago tu ke to mangaji-ngaji je. Keri mape nengka kacamata na sailoreng maloppo-loppo kina. Makkeda teru ulama siddi, nampe to pake mai eloreng maloppo-loppo saddae. Padahinya ulama ini mengaku masuklah kembali mai di Masjidil Haram. Apa bedanya pengajian dengan maulid, Pak? Intinya dakwah. Terlambat mi bawa paccaramae, mausi panitiae, Pak. Itu karena memang intinya maulid adalah dakwah. Namo mega tello, kali ke ustaz e. Sedding jaji mamulu tau e. Maka sedding ustaz e. Namo dega tello kong kamui. Oh gitu, karena memang intinya apa? Dakwah. Kalau dia mengatakan maulid itu bid'ah, masakanya, kenre je monro bid'ah ni, kenre monro kalelle ni kagawe. Makanya Ibnu Taimiyah mengatakan apa? Kalau ada peringatan maulid, di dalamnya ada mengaji. Ada mengaji tadi? Orangnya kecil toh. Nah, terus yang kedua, ada dakwah. Ada dakwah toh? Kecil orangnya juga. Oh, iya. Dua mi kecil. Terus yang ketiga, di dalamnya ada sedekah. Ini kan sedekah, sedekah. Nih, sedekah semua ini. Yang bersedekah ini insya Allah kalau ikhlas lillahi ta'ala, kalau nilainya 100.000, tunggu akan balasan Allah akan datang 1 juta. Tidak boleh tidak. Iya, tapi aja na tala tello lisu. Itu. Ini Allah yang bilang, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti 10 oleh Allah. Tidak boleh tidak. Cuma persoalannya begini, bisa saja uang-uang disedekahkan, de namuttala dui lisu. Aga pale? Engka lasatta napajjappa Puang Allah Ta'ala, barakka'na sidekkata, yase piangkenna bennengngi mabburaki, naiye sidekkata esso-esso. Wedding jaji turi dui, dui, dui assidekkang, aga pamala'na Puangnge? Engka ana'ta napasukses Puang Allah Ta'ala. Iya, cuma orang itu naseng makkeda harus dui ke, tidak. Wedding jaji engka ana'ta napasukses, de tisseng takkeda, "Wih, barakka'na pole sidekka kasi, alhamdulillah, anakku napita deceng Puang Allah Ta'ala." Wedding jaji nangnge sedekah, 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 iyaro nangnge beneta selingkuh, selingkuh, tappa paja selingkuh. De itu ne cawa-cawa, Pak. Iya ko engka beneta kedo, assidekkangngi lakkaitta. Hah? Male? Hah? Oh, salah pahakki. Iyaro maksudku assidekkangngi, de aja tabbarangngi lakkaitta, tania. Tania lakkaitta mai assidekkang, battuanna assidekkaki atas nama lakkaitta. Allah. Makanjani pahatta? Ya, jadi ko tu massidekka, "Eh, Puang, barakka'na sidekkaku, tapataggilingengnga atinna lakkekku lori nasaba pammaseta. Bismillah." Makkoro maksudku, tania lakkai ya sidekka ya beriang. Deng. Iya, ga. Nale tau itu, moli mabberiang ila to. Makanjani pahatta? Makanya itu sedekah itu luar biasa, Bapak yang hadir, apalagi kalau zakat. Itu yase e sekke e jolo nappa sidekka. Itu tingerang ya. Tidak sama zakat dengan sedekah. Zakat hukumnya, sedekah hukumnya? Hah? Cedde makkeda sunnah aku bawang. Zakat hukumnya wajib, sedekah itu sunnah. Iya sekke e engka bilangenna, engka to wettunna, engka to makkeda akku apa e. De napada sidekka. Iya sidekka e apa saja, kapan saja, apa-apa saja. Manessa mo to? Ah, makanya idi okkoe paggalung mega. Alhamdulillah, kinerja Baznas ini luar biasa, Pak. Saya di mana-mana masuk di Pinrang memberikan ceramah, selalu ada Baznas bagi-bagi. Makanya itu diperingerang kalena Pung Aji, ngerang sasui sekke e. He, disebut sekke. Bicara ogi itu sekke, isengnge sekke sukku. Iya ko makkeda tau de na sekke lipa e berarti bangka-bangka iya tu. Ta, panci lipa e. Iya ko makkeda ina de na sekke waramparammu battuanna de na sukku tu, muanremi malasa, muanremi maga, maga de na sukku. Na iko engka warampara tuli masuk sekke'na, saya selalu kasih gambaran. Ita gare ko engka bujung. Iya nengka bujung tu ritimpai waena mapaccing tu. Eta? Nengka buju tu riala waena, Pak, mapaccing tu waena, tapi nengka buju de nengka niala waena, macarepa tu. Itu gambaranna sekke'e. Makkeda gurutta, walupi nasenna gurutta pole Sidrap e, makkeda iyaro ko to manre bale, ka puraki melli bale, biasa mentokki melli bale to. Ah, lettu bolai bajai to. Ah, ya bukunna yabbeangngi to, tawana cokie, parrung tawana eti'e. Aja ni di manre manengngi. Apa ini di manre manengngi tabe? De nawedding de serru matatta. Magai naddai bu? Alena maneng melo manrei. Nappa ni sekke'e de toji tu nasiaga nillau Puang Allah Ta'ala. Tania iyaro millau tania Puang Allah Ta'ala. Aseng itu rukun Islam ada lima. Apa itu? Syahadat. Kedua, salat, puasa, zakat, bagi yang mampu. Kan begitu. Tania rupa Puang Haji ro millau sekketa, Puang Allah Ta'ala. Bisa moga ji tanawa-nawai, Bu, siaga ji tatanang maggalung. Hi, degaga paggalung mite asena mabbua. Penrekeng limanna e, niga nakko e? Niga na paggalung pura mite asena mabbua? Degaga tu. Buana mi asena nita. Aga bettuanna ro? Massui pole bola lo mite galung. Wih, mabbuani aseku. Berarti buana mi nita to? Artinya apa? Napatinro-tinroki Puangnge napabbue aseta. Napatudang-tudangi Puang ko bolata, napabbue aseta, siaga tatanang, siaga taduppa. Hati-hati, Pak. Kapan nengka paggalung de nalai sara sekke'na, matu justru mancaji bali seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko masuk sekke'na turi manyameng ti seddi, Pak, na de toje nillau maneng Puang Allah Ta'ala. Iya ko siddi tong taduppa, contoh ye, siddi tong 1000 kilo. Iya ko 1000 kilo nala wae ledeng, 50 mi kilo nillau Baznas. Siaga mi monro? 950 kilo. Tapi rajinna tu riyero natangnga sakke'e. Lai, menga-menga ko ambo nai, sitengnga karung asenna. Maka dilakkenna iko natu de mumainga, engka tu sera karung sitengnga. Iyaro napassu itu natangnga, iyaro gare monro tatangnga. Na iyaro wita makkukue lasa metto, Pak. Itu, iya tau wita makkukue, Pak, iya ko malasa, we, maka ladde na, we, maje na, de ningerang madisingi. Coba gare madisingi tingerang. Papadaki salah seorang nabi itu, ya, yang begitu sabar ketika ditanya, "Magi ji de to millau ko Puang Allah Ta'ala supaya to madising?" Nabi ki, kede, "Magi melo willau madisingnge, nasang, namettammopi madisingnge na iya malasai." Ini terkadang kita lupa, Pak. Oleh karena itu saya mengajak, insya Allah, sakatta supaya ero waramparatta mapaccingi, mabbarakka itanre, mancaji insya Allah barakka te matu seri munri, keluarkan zakatnya. Demikian barangkali, Pak, taddampoengka maraja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.